tong jorani hamkrai khlai tongnai hafang muchang biplop kumar deb agor bania fuar thani je yapri romkha amonotei bolaikha hakotorni montri bokrok muchang Narendra Modi sakchukjok tripura swnamnani naharmung tei tong jorani hafang nangkukmani yapri shekha bisikbani bagai Agor Niti chengei rekha hasteo agor kaithani gunakne khainani naharmung tei naharmung baino bwskangni 21 September ni simi 23 September ni bisingo songjajaknai salthamni Agarwood paina-phalnani koklam panda Tripura o puila omo hai koklam panda songjajak chasarna bagai hasteni bolong naikhungtai bania naikhungni tangphangkra song tabungni simino jugaliwi tongkha tai o koklam panda o Maharashtra tai Gujarat ni investor rok phai manjak phaine hinai saimankha Tripura o Agarwood bania fuarna bagai montri bokrok muchang Narendra Modi 2000 koti rang rwnani tai nangmasuk chubangmu rwnai hinai saka montri okra muchang Biplop Kumar Debno Thaklai mungni hati barsani bisingono agor bania no tei aguliwa hakotorni kotor bania khlainai rokno tei paina-phalnani koklam panda songchanani belaikhe nangkukmani hinai khastonglajak kwbangma lukurok Hasteni Montri Okra Muchang Biplop Kumar Deb Okhebo Delhi o thangfru Montri Bokrok Narendra Modi bai malaikha tai Agor Bania Niti tai Agor Bufang kaithani gunakno khainani bagai kokchap kha Tripura o kwbang khaino Agor Bufang tongo tabuk hasteo 50 lakhni saibo kwbang Agor Bufang tongo haste hapang bisikbani bagai Tripura Agarwood Niti 2021 yachagai swkangui tongo Aboni bagino kendroni bwkhaktei nangmani joto shepsap rwnani shakha Montri Bokrok Narendra Modi bo Aboni yagulono Gujaratni khoroksa investor haste hafangni thani 20000 agor bufang painani bagai koklam shahorka haste hafangni je jaga 2021-22 rang bishua 75000 kg agor chips tai 1500 kg agorni thok phalnani naharmung teijak ajora ono bwskangni September talni agor baniano tei salthamni painani phalnani koklam belaikheno nangkukmani